Чечек хӑрса ларасран шывпа сапсах тӑраре, пӗрне-пӗри манасран салам ярсах тӑраре. Чи пысӑк пуянлӑх чун-чӗре илемӗ, ырӑ та пархатарлӑ кӑмӑл. Аван-и, хаклӑ та ытарайми телекуравҫӑсем. Ҫирӗппӗн утма аслӑ Турӑ ҫуралнӑ кун парнеленӗ ятпа ӑшшӑн саламлама васкатпӑр ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑмра. Ку эрнере эсир тӑрӑшнипе тӗпеле ҫитнӗ пӗрремӗш салампа паллашар. Кӗр кунӗсем хӑйне май илемлӗ те илӗртӳллӗ пирӗн ҫемьешӗн. Мӗншӗн тесен хаклӑран та хаклӑ юратнӑ ҫыннӑмӑрсен Ольга хӗрӗмӗн, Аля аппан, иккӗмӗш сыпӑкри Юля аппан, Наташа кӳршӗн, Галина ӗҫтешӗмӗрӗн сумлӑ юбилей. Вӗсене пурне те чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Чи юратнӑ та хаклӑ хӗрӗмӗре, Мӑн Этмен ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Ольга Владимировна Дидюковӑна 25 ҫула ҫитнӗ ятпа чун-чӗререн шӑранса тухакан чи ӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗпе малашне те вашаватлӑн утма ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр, иксӗлми вӑй-хал сунатпӑр. Оля вӑтам шкултан пиллӗк паллӑсемпе вӗренсе тухсан университетри медфакри стоматологи уйрӑмне 2013 ҫулта вӗренме кӗрет. Алла диплом илнӗ хыҫҫӑн хулари ҫиччӗмӗш стоматологи поликлиникинче шӑл тухтӑрӗ пулса ӗҫлет. Аппа Алевтина Васильевна Краснова Канаш районӗнчи Яманкасси ялӗнче Василий Васильевичпа Нина Осиповна Васильевсен ҫемйинче 1955 ҫулхи октябрӗн 23-мӗшӗнче ҫуралнӑ. Пӗчӗклех ӗҫченлӗхпе палӑрса тӑнӑ. Шкултан вӗренсе тухсан тӗп хуламӑрти кулинари училищинчен вӗренсе тухса повар профессине алла илет. Чӑннипех ылтӑн алӑ тесе калаҫҫӗ ун пирки. Хӑйӗн ӗҫне вӑл чун туртнипе пурнӑҫланӑранах пулӗ тесе шутлатӑп. Ялти аттепе аннен кил вучахне тытса пынишӗн хисеплӗ аппамӑра чиррен тав тӑватпӑр. Пултаруллӑ ҫын ҫинчен калаҫнӑ чухне Турӑ пани пур теҫҫӗ халӑхра. Ҫак сӑмахсем Юлия Ивановна Лукина пиркиех каланӑ туйӑнать. Паянхи кун Шупашкар хулинче пурӑнать. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Мӑн Этмен вӑтам шкулне вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн Шупашкарти Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетне вӗренме кӗрет. Ҫамрӑк специалиста трактор тӑвакан завода конструктор пулса ӗҫлеме илеҫҫӗ. Нумай ҫул профессире кӑтартуллӑ ӗҫсемшӗн мӗн чухлӗ тав ҫырӑвне тивӗҫнӗ вӑл. Утаркасси каччипе Владимир Александрович Лукинпа пӗр ҫемье ҫавӑрса икӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫитӗнтерчӗҫ. Турӑ панӑ кун-ҫула ырлӑхпа, телейпе пурӑнма тулли телей пултӑр. Сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑвартан ан татӑлтӑр. Юратнӑ ачусем, мӑнукусем, тӑванусем яланах ҫумра пулччӑр. Телее шан та ӗҫлеме ан ман тенӗ ваттисем. Ҫапла, Анатолий Николаевна Михеевӑна, вӑл октябрӗн 24-мӗшӗнче 55 ҫул тутарчӗ, телейлӗ ҫын теме сӑлтав чылай. Ҫумӗнче ӗҫ, юратнӑ мӑшӑр, ывӑлпа хӗр, икӗ шӑпӑрлан мӑнуксем. Анчах телей тӳперен ӳкмест. Пурнӑҫри пӗтӗм ҫитӗнӗве вӑл хӑйӗн вӑйӗпе, пултарулӑхӗпе, хастарлӑхӗпе тӑвать. Апла пулсан малалла та унӑн ӗҫӗ ӑнса кӑна пытӑр. Вӗрентекен ӗҫӗ професси кӑна мар, унӑн пӗлтерӗшӗ тата та анлӑрах. Галина Еноховна Бархоткина 60 ҫула ҫитрӗ. Октябрӗн 15-мӗшӗнче унӑн ҫуралнӑ кунӗ пулчӗ. Хӑйӗн вӗренекенӗсене паха пӗлӳ парассишӗн кӑна мар, ҫавӑн пекех вӗсенчен тӗрлӗ енлӗн аталаннӑ, шухӑшлама тата тӗрӗс йышӑнусем тума пӗлекен, яваплӑха туйса тӑракан мал ӗмӗтлӗ те лайӑх ҫын туса ҫитӗнтермелли пархатарлӑ тӗллеве пурнӑҫлассишӗн ырми-канми Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Мӑн Этмен вӑтам шкулӗнче тӑрӑшса ӗҫлет. Эпир сире чунтан-чӗререн юрататпӑр. Турра тав тӑватпӑр эсир пирӗн ҫумра пулнишӗн. Саламлаканӗсем Горбуновсен ҫемйи. Тухас терӗм, тухас терӗм Атӑл хӗррине. Итлес терӗм, итлес терӗм шыв шавланине. Атӑл шывӗ, Атӑл шывӗ ҫиле пӑхӑнать. Атӑл шывӗ, Атӑл шывӗ ҫилпе хумханать. Атӑл шывӗ васкаса юхать. Атӑл шывне тинӗс йышӑнать. Атӑл шывӗ васкаса юхать. Атӑл шывне тинӗс йышӑнать. Илсе каяс терӗм хӑнана. Ырӑ туса ырӑ тума хаклӑ тӑвана. Ырӑ тӑвӑл, ырӑ туйӑм чуна ӑшӑтать. Чуна ҫийӗ, чуна ҫийӗ ӑша ҫутатать. Пурнӑҫ ҫулӗ шавласа юхать. Пурнӑҫ шавӗ уҫлӑхра юлать. Пурнӑҫ ҫулӗ шавласа юхать. Пурнӑҫ шавӗ уҫлӑхра юлать. Ой-я-я, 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 ой-я-я. Хаклӑ мӑшӑрӑма, юратнӑ аттене, ӑш пилӗке тарават асатте кукаҫине, ырӑ кӑмӑллӑ хӑтана, Комсомольски районӗнчи Асанкасси ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ, халӗ те унтах пурӑнакан Николай Васильевич Петухова 65 ҫул тутарнӑ ятпа саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑхпа иксӗлми вӑй-хал, тулли телейпе ӑнӑҫу сунатпӑр. Ачусен тимлӗхӗпе, мӑнукӗсен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Пирӗн юбиляр шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн тӗп хуламӑрти хими заводӗнче водитель пулса тӑрӑшнӑ. Турӑ ҫырнӑ Вера Петровнӑна тӗл пулсан, туслӑ калаҫсан ҫирӗп ҫемье чӑмӑртанӑ. Тӑван тӑрӑха таврӑнса кермен пек ҫурт ҫӗклеме вӑй тупнӑ вӗсем. Виҫ ача, Сергейпа Саша йӗкӗреш ывӑлсене тата Катя ҫепӗҫ те маттур хӗре кун ҫути кӑтартнӑ. Ачисем ашшӗпе амӑшне тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑшӑн тав тӑваҫҫӗ. Вӗсем пурте ҫемьеленӗ ӗнтӗ. Икӗ кин кӗртме, пӗр кӗрӳллӗ пулма ӗлкӗрчӗҫ Петуховсем. Ҫичӗ мӑнукпа савӑнма сӑлтав пур. Николай Васильевич тивӗҫлӗ канӑва тухичченех Асаново хуҫалӑхра тӑрӑшать. Нумай ҫул ӗҫленӗшӗн ӑна ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ятпа чысланӑ. Тав хучӗсем те чылай унӑн. Аттепе анне халӗ те пушӑ лармаҫҫӗ. Ҫирӗп хуҫалӑх тытма та, ачисене пур енлӗн пулӑшма та ӳркенмеҫҫӗ. Атте ҫулпа 65 ҫула ҫитрӗ пулин те чунӗпе ҫирӗмре кӑна-ха. Вӑр-варлӑхӗпе, ӗҫченлӗхӗпе тепӗр ҫамрӑкран та ирттерет. Хаклӑ ҫыннӑм, эпир сана сумлӑ уявпа саламласа Асамат кӗперӗ пек илемлӗ пурнӑҫ сунатпӑр. Вӑрӑм ӗмӗр сукмакӗпе чирлемесӗр, кулянмасӑр утма сывлӑху ҫирӗп, кун-ҫулу пархатарлӑ пултӑр. Час-часах яла ҫитсе пулӑшайманшӑн каҫарӑр пире. Эпир санпа савӑнатпӑр, чӗререн юрататпӑр. Саламлаканӗсем Вера Петровна мӑшӑрӗ, Сашӑпа Сергей ывӑлӗсем, Катя хӗрӗ, Светӑпа Настя кинӗсем, Сергей кӗрӗвӗ, Лиза, Даша, Женя, Ваня, Ульяна, Варвара, Владислав мӑнукӗсем. Ҫавӑн пекех чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Вячеслав Витальевич Ядровӑн та 50 ҫулхи юбилей. Эпир ӑна Петуховсем кӑмӑлтан саламлатпӑр. Телейпе юрату ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Юрӑ саламӗпе юбилярсен чунне ӑшӑтас килет. Тӗл пулман пулсан, аттепе анне юратман пулсан, вӗсем пӗр-пӗрне курас ҫукчӗ вӗт. Эп ҫак пурнӑҫа тав тӑвап сире, пуҫӑма тайса курас ҫукчӗ вӗт. Эп ҫак пурнӑҫа тав тӑвап сире, пуҫӑма тайса. Тӗл пулман пулсан мӑшӑрӑм сана килӗшмен пулсан пӗр ҫулпа утма илте ҫукчӗ вӗт ача сассине чӗвӗл чӗкеҫ пек чӗвӗлтетнине илте ҫукчӗ вӗт ача сассине чӗвӗл чӗкеҫ пек чӗвӗлтетнине. Янӑран мана калатӑп ҫапла, Тӗл пулман пулсан пӗринпе тепри пӑхатчӗ хӗвел. Шутсӑр кам валли тӗл пулман пулсан пӗринпе тепри пӑхатчӗ хӗвел. Шутсӑр кам валли. На-на-на-ла-ла-лай. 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 Тӗл пулман пулсан пӗринпе тепри пӑхатчӗ хӗвел. Шутлӑр кам валли тӗл пулман пулсан пӗринпе тепри пӑхатчӗ хӗвел. Шутлӑр кам валли. Аван ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир юпа уйӑхӗн 31-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ хаклӑ ҫыннӑмӑра. Ку мана юлташа хреснанине Ирина Николаевна Петровӑна икӗ пиллӗклӗ пулнӑ ятпа хӗрӳллӗн саламлатпӑр. Ирина Николаевна Шупашкар хулинче кун ҫути курнӑ, халӗ те унтах пурӑнать. Хӑйӗн ӗмӗрӗнче вӑл хура-шурне самаях тӳссе ирттернӗ пулсан та йывӑрлӑх умӗнче парӑнман, паян та пуҫ усмасть. Малаллах талпӑнать. Ирина Николаевна пӗр хӗрне кун ҫути парнелесе ура ҫине тӑратрӗ. Наталья хӗрӗ халӗ ҫемьеллӗ. Юбиляр Дениспа Елизавета мӑнукӗсене ӳстерме пулӑшать. Ирина, эпир сана малалла та пӗр такӑнмасӑр утма ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Шутланисем, ӗмӗтленисем ҫитсе пыччӑр. Чи кирлӗ пурнӑҫра ҫирӗп сывлӑх пултӑр. Салампа Дарья Хресна хӗрӳ. Светлана Кумо, унӑн амӑшӗ Мария Арсентьевна. Хӗрсем миҫе тултарнине ыйтмаҫҫӗ, чипер хӗрсем нихҫан та ватӑлмаҫҫӗ. Эс халь пиҫсе ҫитнӗ панулми пек, эс пирӗншӗн чи хӳхӗм кӗл чечек. Сан валли ҫак сӑвӑ йӗркисем саламлаҫҫӗ сана тусусем. Сан валли тӗнчере мӗн ырри, мӗнле лайӑх эс пирӗн пурри. Сан валли савмасӑр май ҫукскер, эс кума пирӗн чи лайӑхскер. Сан валли мӗн пур ӑшӑ сӑмах, ҫак ӗмӗр килет пӗрре анчах. Ытам ҫеҫкепе тӑрать мӑшӑру, Ял-кулӑпа ҫиҫеҫҫӗ ачусем. Ҫутӑ та савӑк пултӑр пурнӑҫу, Кӗрекере мӗнпур тӑванусем. Сан валли ҫак сӑвӑ йӗркисем, Саламлаҫҫӗ сана тусусем. Сан валли тӗнчере мӗн ырри, Мӗнле лайӑх эс пирӗн пурри. Сан валли савмасӑр май ҫукскер, Эс кума пирӗн чи лайӑхскер. Сан валли мӗнпур ӑшӑ сӑмах, Ҫак ӗмӗр килет пӗрре анчах. Эс йӑл кулсан чунӑмра ӑшӑрах, Эсӗ пуртан кун-ҫулӑм савӑкрах. Ҫаплах чипер юл ӗмӗр тӑршшӗпе, Пӗрле утаҫҫӗ пурнӑҫ ҫулӗпе. Сан валли ҫак сӑвӑ йӗркисем, Саламлаҫҫӗ сана тусусем. Сан валли тӗнчере мӗн ырри, Мӗнле лайӑх эс пирӗн пурри. Сан валли савмасӑр май ҫукскер, Эс кума пирӗн чи лайӑхскер. Сан валли мӗнпур ӑшӑ сӑмах, Ҫак ӗмӗр килет пӗрре анчах. Сан валли мӗнпур ӑшӑ сӑмах, Ҫак ӗмӗр килет пӗрре анчах. Кӗрхи хӗвеллӗ кун 1950 ҫулхи юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Туктамӑш ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ пирӗн юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑмӑр, анне, кукамай, йӑмӑкӑм Зинаида Федоровна Пачейкина. Унӑн кӑмӑлӗ хӗвел пек ӑшӑ, чунӗ ҫутӑ. Халӗ вӑл Хӗрлӗ Чутай салинче пурӑнать. Ачалӑхӗ ҫӑмӑл иртмен унӑн. Ҫемьере аслӑ пулнӑ май амӑшӗпе колхозра ӗҫленӗ, ӗҫчен хӗр пулса ӳснӗ. Шкул хыҫҫӑн Шупашкарти планпа экономика техникумӗнче вӗренсе бухгалтер дипломне илнӗ хыҫҫӑн тӑван яла таврӑннӑ. 1973 ҫултан Хӗрлӗ Чутай районӗнче мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен ӗҫленӗ. Яваплӑха туйса тӑрӑшнӑшӑн тӗрлӗ хисеплӗ ятсене тивӗҫнӗ. Вӑл потребительсен кооперацийӗн отличникӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ экономисчӗ тата ӗҫ ветеранӗ. Станислав Васильевич мӑшӑрӗпе пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑнса виҫӗ хӗр ҫуратса ӳстерчӗҫ. Шел, аслӑ хӗрӗ вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлчӗ. Атте те пирӗнпе уяв кӗрекинче савӑнаймӗ. Ҫулталӑк каялла вӑл та ҫут тӗнчерен кайрӗ. Йывӑр сурансем нихӑҫан та тӳрленмӗҫ. Анчах та аннеҫӗм пурӑнмаллах. Тӗнче илемӗ-ҫке вӑл пурнӑҫ. Аннеҫӗм, эпир, хӗрӳсем, сана чун парса тӗрӗс-тӗкел ӳстернӗшӗн, ӑс парса ырра вӗрентнӗшӗн, йывӑрлӑхсене чӑтса ирттерме пулӑшнӑшӑн, пурнӑҫра телей пилленӗшӗн тав тӑватпӑр. Эсӗ пире пулӑшас тесе пурнӑҫ ҫулӗпе малалла утатӑн. Пахча ҫимӗҫ туса илме пире пулӑшма ӳркенместӗн. Тавах сана пуриншӗн те. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр. Хамӑр сисмесӗрех кӳрентернӗ самантсемшӗн каҫарма ыйтатпӑр. Ҫитмӗл ҫулхи сумлӑ юбилейпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Ачусемпе мӑнукусен пархатарне ӗмӗр-ӗмӗр курса пурӑнма Турӑ пулӑштӑр сана. Салампа хӗрӳсем, кӗрӗвӳсем, мӑнукусем, Максюткинсен, Пралуссен ҫемйисем, хӑтипе тӑхлачи, мӗнпур тӑванӗ. Анне пек никам та ӑнланман, анне пек никам та ятламан. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратан аннене чӗре чух, хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑха ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан капка умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан капка умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратар аннене чӗре чух, хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, Чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑрана. Хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир паянхи илемлӗ те савӑк кун хамӑрӑн чи ҫывӑх та юратнӑ аттепе аннене, кукаҫипе кукамая, Шупашкар районӗнчи Ягудар ялӗнче тӗпленсе пурӑнакан Петр Александровичпа Ирина Петровна Михайловсене ҫемье чӑмӑртанӑранпа 45 ҫул ҫитнӗ ятпа кӑмӑлтан ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӗсем 1975 ҫулхи чӳк уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче мӑшӑрланнӑ. Ҫӳпҫипе хупӑлчиех Михайловсем. Пӗр юрра юрласа, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнса савӑнӑҫа та, хурлӑха та ҫурмаран пайлаҫҫӗ. Виҫӗ хӗр ҫуратса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑмашкӑн пулӑшрӗҫ. Паянхи кун Максимпа Мира мӑнукӗсемпе киленсе, йӑпанса, савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Шевле пек ачасем кукашшӗпе кукамӑшне вӑй-хӑват кӳрсе, хавхалантарса тӑраҫҫӗ. Хаклӑ та чи ҫывӑх ҫыннӑмӑрсем, мӗнех сунарҫӑ сире? Ҫак 45 ҫула эсир мӗнлерех хитре пурӑнса ирттертӗр, малашнехи пурнӑҫа та алран ал тытӑнса утма сывлӑх пултӑр сирӗн. Ачасемпе мӑнуксем сирӗншӗн яланах пурнӑҫ тӗллевӗ пулса вӑй-хӑват парса тӑма пултарччӑр. Сирӗн вара иксӗрӗн пӗр-пӗрне хисеплесе, упраса, ҫур сӑмахран ӑнланса нумай ҫул пурӑнмалла пултӑр. Ҫавӑн пекех аттене 70 ҫула, аннене 65 ҫула ҫитнӗ ятпа саламлас килет. Петр Александрович Шупашкар районӗнчи Чӑрӑшкасси ялӗнчи авӑн уйӑхӗн 28-мӗшӗнче, Ирина Петровна ҫак районти Шанар ялӗнче ака уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче ҫуралнӑ. Вӗсем иккӗшӗ те трактор заводӗнче тӑрӑшнӑ, тивӗҫлӗ ӗҫшӗн хисеплӗ ятсене тивӗҫнӗ. Ачаран тӑрӑшуллӑ пулнӑ вӗсем, паянхи кун та пушӑ лармаҫҫӗ. Атте спортпа туслӑ пулнӑ, Германи ҫӗрӗнче ҫарта пулнӑ, халӑх ташшисемпе кӑсӑкланнӑ. Пирӗн анне ырӑ кӑмӑл та, уҫӑ чунлӑ ҫын. Яланах пурне те пулӑшу кӳме хатӗр вӑл. Эпир сире питӗ хытӑ юрататпӑр. Эсир пире ырӑ тӗслӗх кӑтартса пурнӑҫӑн тӗрӗс ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑ. Ҫавӑншӑн ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑватпӑр. Пурнӑҫра мӗн ырри пур, ҫавна сире сунатпӑр. Тӳпери тӑри сасси пек шӑнкӑртатса тухакан илемлӗ пурнӑҫ, анлӑ Атӑл пек вӑрӑм ӗмӗр, асамат кӗпери пек асамлӑ кун-ҫул пултӑр. Ӑнланнӑшӑн, хисепленӗшӗн, юратнӑшӑн, кирек хӑҫан та тарават кӗтсе илме пултарнӑшӑн тав тӑватпӑр. Сире хисеплесе юратса Марина, Наталья, Екатерина хӗрӳсем, Павел кӗрӗвӳ, Максимпа Мира мӑнукӗсем. Пире никам та туйӑрайне, эс ман савни, эп сан савни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ, эпир санпа мӑшӑрланни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ, эпир санпа мӑшӑрланни. Юратма мӑшӑрӑм сана, чечек ҫыххи парнелетӗп. Тата нумай ҫултанпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана чечек ҫыххи парнелетӗп. Тата нумай ҫултанпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Пӗрре курса эп тыткӑнларам, кӑвак тӳпе пек куҫусем. Эс ман савниҫӗм те санӑн, ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Эс ман савниҫӗм те санӑн, ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, чӗре ӑшши парнелетӗп. Тата нумай ҫулсан мала, эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, чӗре ӑшши парнелетӗп. Тата нумай ҫулсан мала, эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Калаҫара туссем! Саркайӑксем садра юрлаҫҫӗ, шап-шурӑ ҫемӗр ҫеҫкере. Эс ман савниҫӗм, эпӗ санӑн, ялан пӗрле халиччӗре. Эс ман савниҫӗм, эпӗ санӑн, ялан пӗрле халиччӗре. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫултанпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ӗмӗтленетӗп. Хватера души! Халӗ пурте пӗрле ырласан та юрать. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫулсем мала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫулсем мала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Тата нумай ҫулсем мала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана чечек ҫыххие парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Давай, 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 давай. Атте ятне тивӗҫнӗ. Ҫак ята кашни кун ӗҫпе ырӑ сӑмахпа ҫирӗплетекен чӑн-чӑн арҫынна Владимир Георгиевич Еремеева 60 ҫулхи сумлӑ юбилейпе савса саламлатпӑр. Владимир Георгиевич хисеплӗ юбилярӑмӑр Тутарстан Республикинчи Ҫӗпрел районӗнчи Чӑваш Шемӗршел ялӗнче пурӑнать. Вӑл ҫав тери хастар, вашават та ырӑ кӑмӑллӑ, тарават, уҫӑ кӑмӑллӑ, тӗлӗнмелле ырӑ чунлӑ ҫын. Ӑш пиллӗхӗпе, ырӑ ӗҫӗпе кама кӑна пулӑшман-ши? Кӳршӗ-аршӑпа килӗштерсе пурӑнать. Ӗмӗрӗпе водитель пулса тӑрӑшнӑ. Ҫемьере те, ӗҫре те, ял-йышра та пурте хисеплеҫҫӗ ӑна. Аттепе аннене пурнӑҫран ыррине кӑна илме вӗрентнӗшӗн, ӑслӑ ҫын пулма пехиленӗшӗн, пире яланах тӑван киле савӑнса, юратса кӗтсе илнӗшӗн, кучченеҫсемпе ӑсатса янӑшӑн тав сӑмахӗ калатпӑр. Юратнӑ Владимир Георгиевич, эпир сана чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал, пурнӑҫра телей, ӗҫре ҫитӗнӳсем сунатпӑр. Ҫумра яланах шанчӑклӑ юлташсем пулччӑр, ырӑ кӑмӑлу нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Ӗҫчен аллу ывӑннине ан пӗлтер. Малашне те пире савӑнтарса нумай-нумай ҫул пурӑн. Эпир сана илемлӗ юрӑпа саламлатпӑр. Ӑшшӑн саламласа Виктор, Татьяна, Василий, Елена ачусем, Ольгӑпа Лилия кинӗсем, Андрейпа Ростислав кӗрӗвӗсем, Эвелина, Мария, Максим, Александр, София, Ксения, Мирон, Полина мӑнукӗсем. Унтан куритсен, ывӑнса ҫитсен, чун-чӗре уяв ыйтать. Тутса пухӑнсан, куркумӑс тытсан, чӑн-чӑн уяв пуҫланать. Тутса пухӑнсан, куркумӑс тытсан, чӑн-чӑн уяв пуҫланать. Кала куркумӑс, янра куркумӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Килте каласа, юрӑ ташӑпа, тӑвансене савӑнтар. Кала куркумӑс, янра куркумӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Килте каласа, юрӑ ташӑпа, тӑвансене савӑнтар. Вут кускалать, ташӑ хускалать, кӗвви сарӑлса юхать. Хурланса йӗрет, чӗрене тивет, ҫавракӑлӑх аса килет. Хурланса йӗрет, чӗрене тивет, ҫамрӑклӑх аса килет. Кала хутӑмӑс, янра хутӑмӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ ташӑпа, тӑвансене савӑнтар. Кала хутӑмӑс, янра хутӑмӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Уявсене, паллӑ кунсене хут купӑс илем кӳрет. Пӗтӗм тус-тӑван туслӑ пырсан чунтан савӑнас килет. Пӗтӗм тус-тӑван туслӑ пырсан чунтан савӑнас килет. Калла тупас, янра тупас, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ ташӑпа тӑвансене савӑнтар. Хут купӑса тытар-и те савӑк юрӑ пуҫлар-и, хамӑр савнӑ тӑванпа та ай савӑнса пурӑнар-и. Яра пар! Калла тупас, янра тупас, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ ташӑпа тӑвансене савӑнтар. Калла тупас, янра тупас, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ ташӑпа тӑвансене савӑнтар. Кӗвӗ каласа, юрӑ ташӑпа тӑвансене савӑнтар. Кӗвӗ каласа, юрӑ ташӑпа тӑвансене савӑнтар. Хисеплӗ те хаклӑ юратнӑ тӑванӑмӑра Куславкка районӗнчи Кунер ялӗнче пурӑнакан Галина Петровна Кашаевӑна 60 ҫулхи юбилейпе саламлатпӑр. Сӑвап та тав. Ҫак сӑмахсемпе пуҫлас килет салам сӑмахӗсене. Тав сана, ӑшӑ кӑмӑллӑ, пурне те каҫаракан, никама та усал сунман ҫын пулнӑшӑн. Тавах Владимир мӑшӑрупа ҫирӗп ҫемье чӑмӑртаса, ырӑ кӑмӑллӑ виҫӗ ывӑлна пурнӑҫ парнелесе ура ҫине тӑратнӑшӑн, мӑнуксене юратса пӑхнӑшӑн, темӗнле йывӑр вӑхӑтра та чунри хӗвеле сӳнтерменшӗн, ял-йыш пулӑшу ыйтсан кашни кӑмӑлне тивӗҫтернӗшӗн те тав сӑмахӗ калатпӑр. Галина Петровна 20 ҫула яхӑн Родина совхозра трактористка пулса тӑрӑшнӑ. Тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫленӗшӗн 1982 ҫулта ӑна МТЗ 80 ятлӑ трактор парса хавхалантарнӑ. Ҫав тракторпа вӑл ял хуҫалӑх ӗҫӗсене пурнӑҫланӑ, утӑ турттарнӑ, тырӑ акнӑ, суха тунӑ. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, эсӗ питӗ ӗҫчен ҫын, кил-ҫурта тытса пынӑшӑн тав. Сирӗн алӑк пуриншӗн те уҫӑ. Кил-ҫуртра яланах тутлӑ апат-ҫимӗҫ шӑрши явӑнать. Сан пек ҫын ҫӗр ҫинче сахал. Эпир сана пурте юрататпӑр, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Пурнӑҫра темӗн те курма тӳр килнӗ санӑн. Мӗн ачаран яваплӑха туйса ӳснӗ. Нихӑҫан та алӑ усса ларман. Юбилей кунӗнче телей сунасшӑн эпир сана. Чунра саркайӑксем юрлаччӑр. Нихӑҫан та ан кулян, савӑнӑҫ куҫҫулӗпе ҫеҫ ҫӑвӑн. Кӳренмелли пӗр самант та ан пултӑр. Сӗтел тулли апат-ҫимӗҫ, кил-ҫурт тулли мӑнук пултӑр. Кашни ҫӗнӗ кун савӑнӑҫ парнелетӗр. Юбилейсем килсех тӑччӑр. Утмӑлмӗш ҫуралнӑ кунпа салмаса Егоркинсем, пӗртӑванусем хӑйсен ҫемйисемпе илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Ҫӗр ӗмӗрне киличченех йывӑрлӑхран хӳтӗлесе кӗтсе илмешкӗн пепкене Анатеҫ пирӗшти вӗҫсе. Унта-кунта ҫак самантра шӑплӑх тӑрать хумхантарса. Пӗр пӗчӗк ҫеҫ пепке сасси сирет ҫак вӑрттӑн шӑплӑха. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Пехил парса, пуҫран шӑлса, Ҫӳлти Турра тавлӑх сунса, Тин ҫеҫ ҫуралнӑ ачине Амӑш тытать кӑкӑр ҫумне. Тӗрлӗ саспа тӗнче юрлать, юрату. Юратупа кил-йыш тулать. Ӑна ҫавах вӑл ҫывӑрать. Ӳссе чупма вӑй-хал пухать. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар. Ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар. Ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар. Ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар. Ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Тӗнчере чи хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑра, савнӑ мӑшӑра ытарайми аннене, ӑшпиллӗ асаннене ырӑ кӑмӑллӑ кукамая, Етӗрне районӗнчи Еркасси ялӗнче пурӑнакан Зоя Вениаминовна Фоминана 65 ҫулхи юбилейпе пӗтӗм чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл юпа уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче Элӗк районӗнчи Ҫӗнӗ Ушкӑн ялӗнче ҫуралнӑ. Ҫемьере аслӑ пулнӑ май ачаран ашшӗпе амӑшне пур енлӗн пулӑшнӑ. Йӗлтӗрпе чупнӑ, районти ӑмӑртусенче тӑтӑшах малти вырӑнсене йышӑннӑ. Шкул пӗтерсен Зоя Вениаминовна кӳршӗ ялти лавккара ӗҫлеме пуҫланӑ. Пулас мӑшӑрӗпе лавккара паллашнӑ. Ун чухне Виссарион Фомич механика паркӗнче ӗҫленӗ. Вӗсем 1977 ҫулта пӗрлешнӗ. 43 ҫул ӗнтӗ пӗр-пӗрне ҫур сӑмахран ӑнланса пурӑнаҫҫӗ. Икӗ ывӑлпа пӗр хӗре кун ҫути парнелерӗҫ. Ачисем пурте аслӑ пӗлӳллӗ. Юратнӑ ҫыннӑмӑр ҫемьеленсен Выльский совхозра фермӑра ӗҫленӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухиччен пӑру пӑхнӑ. Тивӗҫлӗ ӗҫшӗн ӑна тав, хисеп хучӗсемпе чысланӑ. Халӗ вӑл хисеплӗ канӑва тухнӑ пулсан та ахаль лармасть, мӑшӑрӗпе выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ, пахчара тӑрмашаҫҫӗ. Анне пушӑ вӑхӑтра ҫыхма, ҫӳреме, тӗрлеме юратать. Сакӑр мӑнукне чун ӑшшине парнелет. Пурне те хапӑл туса йышӑнать. Аппа пирӗншӗн анне вырӑнӗнчех теҫҫӗ йӑмӑкӗсем. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, уявпа саламланӑ май хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан телей, иксӗлми вӑй-хал, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Тавах сана килӗшни упранӑшӑн. Сире аттепе иксӗре тата нумай-нумай ҫул телейлӗ пурӑнма сунатпӑр. Эпир сире юрататпӑр. Ӑшӑ салампа мӑшӑрӗ, ывӑлӗсемпе кинӗсем, хӗрӗпе кӗрӗвӗ, ултӑ мӑнукӗ, йӑмӑкӗсем тата вӗсен ҫемйисем, тӑхлачисем, ҫывӑх тӑванӗсем. Ирте каҫ, ирте каҫ, ман ҫине вӗсем пӑхаҫ. Куҫусем, куҫусем, чи ырри, чи ӑшшисем. Вӗсенче хурлӑх ҫук, вӗсенче ман тунсӑх ҫук. Пӗр санапа ҫеҫ пула эп телейлӗ пурӑнӑҫра. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти, Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Пӗр тура, пӗр ӑна. Пӗр санапа, пӗр санапа, ӗмӗр вӗҫӗччен санапа. Эс ҫунсан-и мана турбана пирӗшти, Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫӗнӗшӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсан-и мана турбана пирӗшти, Эс ман пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсан-и мана турбана пирӗшти, Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Юпа уйӑхӗн 29-мӗшӗнче ҫутӑ тӗнчене ырӑ кӑмӑл та тарават Людмила Александровна Сорокина килнӗ. Комсомольски салинче пурӑнакан хисеплӗ ҫыннӑмӑра ҫуралнӑ кунӗпе чӗререн саламлатпӑр. Унӑн ҫуралнӑ кун ҫеҫ мар, юбилей. Людмила Александровна 55 ҫулхи юбилей кунне кӗтсе илчӗ. Илемлӗ вӑхӑт ҫитрӗ. Анчах та сирӗн ҫулсем Людмила Александровна ҫамрӑклӑхран вӑйпиттине куҫакан самант кӑна-ха. Умра нумай-нумай телейлӗ самант, ырӑ кунсем. Юбиляр ӗҫчен ҫын. Вӑл нумай ҫул суту-илӳ тытӑмӗнче тӑрӑшать. Комсомольски райповӗнче тимлет. Шупашкарти коопераци институтне пӗтернӗ хыҫҫӑн 1985 ҫултанпа пӗр улшӑнмасӑр потребительсен коопераци тытӑмӗнче 35 ҫул ытла вӑй хурать. Товароведран пуҫласа Комсомольски райповӗн правленийӗн председатель таран ӳсрӗ. Ӑс-тӑнӗпе питӗ ҫивӗч вӑл. Ӗҫе тӗплӗ пурнӑҫлаканскер кашни кун яваплӑх туйса тӑрать. Районта ӑна пурте хисеплеҫҫӗ, сума сӑваҫҫӗ. Ырӑ канаш сӗнӳпе пулӑшнӑшӑн, яланах ӑнланнӑшӑн, кирлӗ вӑхӑтра сӗнӳ-канаш панӑшӑн тав тӑваҫҫӗ. Ӑна таврара пӗлмен ҫын ҫук та пулӗ. Ӗҫне кура хисеп теҫҫӗ. Людмила Александровна Сорокинӑна 2006 ҫулта Чӑваш Республикин халӑхӑн йӑла ыйтӑвӗсене тивӗҫтерес сферӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ят парса чыс тунӑ. Хисеплӗ ятсем татах та нумай. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, уявпа чунтан саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, лайӑх кӑмӑл сунатпӑр. Ыр сунса салам яракансем Лидӑпа Нина юлташӗсем. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑм ҫӗрӗпе, хатӗрленсен кунӗпе. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр хула, ах, кайӑк сан пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр хула, ах, кайӑк сан пите. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвеле. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр хуйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑван. ҫула ҫитмешкӗн тусӑм ҫитсе хавхалану. Юрлама та, ташлама та ялан пултӑр кӑмӑлу. Усал ҫил вӗрме ан хӑйтӑр, санпа ҫумӑн нихӑҫан. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Мӗтери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ӑна ҫутелей сунатпӑр хисеплесе юратса. Пурӑн эс, тӑванӑм, пурӑн, хӑвӑрӗпе савӑнса. Пурӑн эс, тӑванӑм, пурӑн, хӑвӑрӗпе савӑнса. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Юпа уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче Елчӗк районӗнчи Аслӑ Елчӗк ялӗнче пурӑнакан Надежда Александровна Катайкина хӑйӗн 50 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Вӑл юратнӑ мӑшӑр, анне, кукамай, йӑмӑк тӑхлачӗ. Николай Александрович мӑшӑрӗпе килӗштерсе пурӑнса виҫӗ хӗр ҫуратса ӳстерчӗҫ. Тӗпренчӗкӗсене пур юратӑвне парнелесе тӗрӗс ҫул ҫине тӑратрӗҫ. Ачисем амӑшне телейлӗ ачалӑх парнеленӗшӗн, ҫунат пилесе вӗҫтернӗшӗн, ырӑ канашсемшӗн, мӑнуксене ӳстерме пулӑшнӑшӑн тав тӑваҫҫӗ. Аннеҫӗм, ылтӑнӑм эс пирӗн. Ҫывӑх чунусем, тус-тӑванусем ҫумра пулса, малалла хавхаланса пурӑнма вӑй-хӑват парса тӑччӑр. Пит ҫинчи йӑл-кулӑ ан ҫухалтӑр. Эсӗ пирӗншӗн ӑшӑ хӗвел, черчен чечек, пыл хурчӗ пек ӗҫчен ҫыннӑм. Эсӗ пурнӑҫлама пӗлмен ӗҫ те ҫук пулӗ. Эпир санран тӗслӗх илетпӗр. Аннеҫӗм, тавах сана ҫӗр ҫинчи пур ырлӑхшӑн. Сӑнра ҫуталтӑр йӑл-куллу, телейлӗ пултӑр пурнӑҫу. Ӑшӑ салампа мӑшӑрӗ, виҫӗ хӗрӗ, икӗ кӗрӗвӗ, Кириллпа Радик мӑнукӗсем, аппӑшӗпе тетӗшӗ, хӑтӑшсемпе тӑхлачӑшсем. Ахрӑм чухлӗ чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем. Сан ҫуралнӑ кун паян савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сантара пӗлетӗр савӑнӑр савӑнса, Миҫе ҫын каланать, юрӑ юрлать, таш ташлать. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр. сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх-сывлӑх, телей сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Як! Пирӗн чи ҫывӑх та хисеплӗ ҫыннӑмӑр, чунтан савнӑ мӑшӑрӑм, хаклӑ та ытарайми аннемӗр, ырӑ кӑмӑл та пултаруллӑ кукамай, Элӗк районӗнчи Шӗнтреш ялӗнче пурӑнакан Лариса Владимировна Краснова юпа уйӑхӗн 27-мӗшӗнче 60 ҫул тутарчӗ. Ӑна чун-чӗререн тухакан ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Иксӗлми телей, вӑрӑм кун-ҫул, ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу сунатпӑр. Аннеҫӗм, эсӗ пирӗншӗн хӗвел ӑшши евӗрех. Эс пуртан эпир телейлӗ, пуян та савӑнӑҫлӑ. Эсӗ пирӗн тӑван килӗшши. Эпир сан умра пуҫ таятпӑр. Лариса Владимировна Николай Ильичпа ҫемье ҫавӑрса виҫӗ хӗрпе икӗ ывӑла кун ҫути парнелесе пурнӑҫӑн анлӑ ҫӳреҫне кӑларнӑ. Халӗ пилӗк мӑнукпа савӑнаҫҫӗ. Юратнӑ аннеҫӗм, пире тата нумай ҫул савӑнтарса пурӑнма сунатпӑр. Эпир сана юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. Эс пурришӗн аслӑ Турра тав тӑватпӑр. Салампа юратнӑ мӑшӑрӗ, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, ывӑлӗсем, мӑнукӗсем тата ҫывӑх тӑванӗсем. Эп калатӑп аннене, ан кулян анне, Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнче илемлӗ эсӗ пуррипе. Сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм эсӗ пурӑнӑҫ илеме. Аннеҫӗм эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эс пире ялан калатӑн пурӑнӑр чунпа. Ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн йӑл кӑна кулса. Юратса телей сунатӑн эс пире ялан. Ывӑнми эс пил паратӑн мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннесене савса Алина хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыххи. Тата пуҫ анне ҫуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, лар анне ҫумма. Асилер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине. Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян анне. Аннеҫӗм пурӑн эс ялан, ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Хаклӑ та юратнӑ йӑмӑкӑн аппан Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Кушлавӑш ялӗнчи ҫут тӗнчене килнӗ, халӗ Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Галина Вячеславовна Николаеван юпа уйӑхӗн 29-мӗшӗнче 60 ҫулхи юбилейӗ пулчӗ. Вӑл хӑйӗн пурнӑҫне сывлӑха сыхлас ӗҫпе ҫыхӑнтарнӑ. Халӗ те республикӑри ачасен больницинче вӑй хурать. Хӑйӗн ӗҫне яланах тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫлать. Эпир ӑна сакӑр пӗртӑванӗ хамӑр ҫемьесемпе, мӑшӑрӗ, ачисем, мӗнпур тӑванӗ юбилей уявӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Пурнӑҫра ытам тулли телей, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, инҫет юхакан юханшыв пек вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Эпир сана хисеплӗ Галина Вячеславовна ырӑ кӑмӑлушӑн, пире йывӑр вӑхӑтра пулӑшнӑшӑн тав тӑватпӑр. Хаклӑ юбиляр, эй тӑванӑм, пирӗн чунӑм, чӗрӳнте ҫиҫетӗр санӑн ырлӑх-сывлӑх юрату, тулли пурнӑҫ, ӑнӑҫу. Ҫак ырӑ самантпа усӑ курса савнӑ тӑванӑмӑра Юрий Павлович Павлова та ҫуралнӑ кунӗпе саламлатпӑр. Санӑн пуҫ ҫине ҫӳл тӳперен телейпе ырлӑх ҫумӑрӗ вӗҫӗмех тӑкӑнса тӑтӑр. Сывлӑхпа пурӑн, вӑрӑм ӗмӗрлӗ пул. Саламлаканӗсем Алевтина мӑшӑрӗ, Татьяна хӗрӗ, Машенька мӑнукӗ, тӑванӗсем, ҫывӑх ҫыннисем. Ҫул ҫине тухиччен эсӗ ларсакан Пурнӑҫ ҫулӗ вӑл пачах та ҫӑмӑл мар. Ҫулсем иртӗҫ ҫакна тусан эс ан ман, Эп телейлӗ санпа юнашар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Ҫулсем иртӗҫ ҫакна туса манас мар. Савӑнса пурӑнар, Турра тав тӑвар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Санпала алран ал тытса утнӑ чух Уйрӑлу ҫӑлтӑрне нихҫан курас мар. Сансӑр ырӑ кунсем маншӑн пулас ҫук. Савнӑ ҫыннӑм пӗччен ан хӑвар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Уйрӑлу ҫӑлтӑрне нихҫан курас мар. Пурнӑҫа хаклар, Ӗмӗр икки мар, савнӑ ҫыннӑм пӗччен ан хӑвар. Пурнӑҫ ҫулӗ вӑл чӑнах та ҫӑмӑл мар. Тусӑм ҫавӑнпа пӗр-пӗрне пулӑшар. Юратуллӑн иккӗн ҫав ҫулпа утар. Савнӑ ҫыннӑм санпа юнашар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Юратуллӑн иккӗн ҫав ҫулпа утар. Юрӑсем юрлар, савӑнса пурӑнар. Савнӑ ҫыннӑм санпа юнашар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Юратуллӑн иккӗн ҫав ҫулпа утар. Савӑнса пурӑнар, Турра тав тӑвар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Савӑнса пурӑнар, Турра тав тӑвар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Вӑхӑтра каланӑ сӑмах хӑш чухне пурнӑҫа улӑштарма, чуна ҫӑлма пултарать. Ҫакна асра тытса юратнӑ та хаклӑ ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламласамӑр. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ сакӑр сакӑр 201 10 70. Хапӑл туса кӗтетпӗр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.